ādhipatipaccayena paccayo. Tahajānādhipati, akusalādhipati, cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ ādhipatipaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa ādhipatipaccayena paccayo. Tahajātādhipati, akusalādhipati, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ ādhipatipaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa ādhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati, sahajātādhipati, ārammaṇādhipati, arahapphalaṅkaraṃ katvā paccavekkhati. Nibbānākaruṃ katvā paccavekkhati. Nibbānaphalassa ādhipatipaccayena paccayo. Sahajātādhipati, vipākābyākatagiriyā byākatādhipati, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ ādhipatipaccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa ādhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati, sikkhāphalaṅkaruṃ katvā paccavekkhati. Nibbānākaruṃ katvā paccavekkhati. Nibbānākaruṃ odānassa maggassa ādhipatipaccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa ādhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati, cakkhuṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Sotaṃ ghānaṃ cevā kāyaṃ rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe uddhaṃ vipākābyākate kiriyābyākate khaṇe karuṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ karuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalakkhandhā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Anulomaṃ gotrabhussa anulomaṃ odānassa, gotrabhū maggassa odānaṃ maggassa anantarapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Kusalaṃ odānassa maggo phalassa anulomaṃ sigghāya phalasamāpattiyā nirodha udakaṃ tassa nevasaññānāsaññāyatanaṃ akusalaṃ phalasamāpattiyā anantarapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalakhandhā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Akusalaṃ odānassa anantarapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā vipākābyākatagiriyābyākatakkhandhā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ vipākābyākatānaṃ giriyābyākatānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Bhavaṅgaṃ āvajjanāya kiriyaṃ odānassa arahato anulomaṃ phalasamāpattiyā nirodha udakaṃ tassa nevasaññānāsaññāyatanaṃ kiriyaṃ phalasamāpattiyā anantarapaccayena paccayo. Abyākato dhammo Kusalassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Āvajjanākusalānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Abyākaro dhammo akusalassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Abyākaro dhammo akusalassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Āvajjanākusalānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Samanantarakusalo dhammo kusalassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ khandhānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Anulomaṃ odānassa gotrabhū maggassa odānamaggassa samanantarapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Kusalaṃ odānassa maggo phalassa anulomā sikkhāya phalasamāpattiyā nirodha uddāhantassa nevasaññānāsaññāyatanakusalaṃ phalasamāpattiyā samanantarapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ khandhānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Akusalaṃ odānassa samanantarapaccayena paccayo. Abyākaro dhammo abyākatassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā vipākābyākatā kariyābyākatakkhandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ vipākābyākatānaṃ kariyābyākatānaṃ khandhānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Bhavaṅgaṃ āvajjanāya kariyaṃ odānassa arahato anulomaṃ phalasamāpattiyā nirodha uddāhantassa nevasaññānāsaññāyatanakariyaṃ phalasamāpattiyā samanantarapaccayena paccayo. Abyākaro dhammo kusalassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Āvajjanākusalānaṃ khandhānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Āvajjanākusalānaṃ khandhānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa sahajātapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Kusalakkhandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dvayo khandhā Ekatthaganatacittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ tatthātatthapaccayenā paccayo. Dvigantā dvīnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ tatthātatthapaccayenā paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa tatthātatthapaccayenā paccayo. Akusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ tatthātatthapaccayenā paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa tatthātatthapaccayenā paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa tatthātatthapaccayenā paccayo. Dvigantā dvīnaṃ khandhānaṃ tatthātatthapaccayenā paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa tatthātatthapaccayenā paccayo. Akusalo akusalakhandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ tatthātatthapaccayenā paccayo. Akusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa tatthātatthapaccayenā paccayo. Akusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ tatthātatthapaccayenā paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ tatthātatthapaccayenā paccayo. Dvigantā dvīnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ tatthātatthapaccayenā paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa tatthātatthapaccayenā paccayo. Vipākābyākato kiriyābyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ tatthātatthapaccayenā paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ tatthātatthapaccayenā paccayo. Dvigantā dvīnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ tatthātatthapaccayenā paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākābyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ ghataṭṭhā ca rūpānaṃ tatthātatthapaccayenā paccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa ghataṭṭhā ca rūpānaṃ tatthātatthapaccayenā paccayo. Dvigantā dvīnaṃ khandhānaṃ ghataṭṭhā ca rūpānaṃ tatthātatthapaccayenā paccayo. Khandhavatthussa tatthātatthapaccayenā paccayo. Vatthukhandhānaṃ tatthātatthapaccayenā paccayo. Ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ tatthātatthapaccayenā paccayo. Tayo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa tatthātatthapaccayenā paccayo. Dve mahābhūtā dvīnaṃ mahābhūtānaṃ tatthātatthapaccayenā paccayo. Mahābhūtā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ ghataṭṭharūpānaṃ upādarūpānaṃ tatthātatthapaccayenā paccayo. Bāhiraṃ ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ tatthātatthapaccayenā paccayo. Tayo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa tatthātatthapaccayenā paccayo. Dve mahābhūtā dvīnaṃ mahābhūtānaṃ tatthātatthapaccayenā paccayo. မဟာဘူတ ဥပါဒ ရူပ နံ သ ဇာတ ပစ္စယေန ပစ္စယော အာဟာရသမုဋ္ဌာနံ ဧကံ မဟာဘူတံ။ တိဏ္ဍာနံ မဟာဘူတာနံ သ ဇာတ ပစ္စယေန ပစ္စယော တယော မဟာဘူတာ ဧကဿ မဟာဘူတဿ သ ဇာတ ပစ္စယေ